Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кӗркунне Чӑваш Енри 1200 ҫамрӑк салтак атти тӑхӑнӗ. Вӗсенчен 260-ӗшӗ повестка илнӗ ӗнтӗ. Ялти шкулсен те сусӑрсем валли меллӗ пулмалла. Техника тӑвакансен йышӗ Чӑваш Енре ӳссех пырать. Ҫакна Кулибин конкурс ҫулсерен ҫирӗплетет. Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форум тӗнчери 20 ҫӗршывран Раҫҫейӗн 81 субъектӗнчен 3 000 яхӑн ҫынна пухрӗ. Палӑртрӗҫ правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура. Паян ӑна Иван Моторин премьер-министр ертсе пычӗ. Юлашки кунсенче пурне те калаҫтаракан тӗп пулӑм – Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форум. Ҫавӑнпа та тунти кунсерен правительство ҫуртӗнче иртекен йӑлана кӗнӗ канашлура вӑл тӗп тема пулчӗ. Иван Моторин премьер-министр шухӑшӗпе форум питӗ ҫӳллӗ шайра иртсе кайрӗ. Унӑн ӗҫне Раҫҫей Президенчӗ хутшӑнни хӑех кун йӗркинчи ыйту питӗ пӗлтерӗшлӗ пулнине ҫирӗплетрӗ. Унчченхи форумсене Владимир Путин хутшӑнманччӗ. Нацисен пӗрлештернӗ организацийӗн тӗнчери спорт пӗрлӗхӗсен представителӗсем Чӑваш Ене килсе пысӑк ӗҫе хутшӑнчӗҫ. Раҫҫейшӗн кӑна мар, пирӗн республикӑшӑн та вӑл питӗ усӑллӑ пулчӗ. Тӗнчипе паллӑ специалистсем ирттернӗ мастер-классенче пирӗн тренерсем ӑсталӑхне туптарӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарти лаша спорчӗн шкулӗ малашне ҫӗршыв пӗлтерӗшлисен йышне кӗрӗ. Спортӑн ҫак тӗсӗ никӗслисен шутӗнче пулать. Ҫывӑх вӑхӑтра Чӑвашра маунтинбайк енӗпе велоспорт центрӗ тата пӑр керменӗ хута каймалла. Пӗр сӑмахпа, форум тепӗр хут пирӗн вӑй-хала палӑртрӗ. Эпир тата ӳсӗмлӗрех аталанма пултарассине ҫирӗплетрӗ. Правительствӑри канашлура Иван Моторин иртсе кайнӑ ҫак пысӑк мероприятие йӗркелеме хутшӑннӑ ҫынсене республика Пуҫлӑхӗ ячӗпе чӗререн тав турӗ. Республикӑн юстици министрӗ Надежда Прокопьева яшсене ҫара ямалли тапхӑр еплерех иртнипе паллаштарчӗ. Кӑҫал Чӑвашран салтака 1204 ҫамрӑк каймалла. Паянхи куна 260 ҫамрӑк повестка та илме ӗлкӗрнӗ. Пӗрремӗш йыш ҫара чӳк уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче тухса каять. Яланхиллех республикӑран президент полкне хӗсметре тӑма тивӗҫ яшсем пур. Вӗсем хальхинче вунпиллӗкӗн. Чӳк уйӑхӗн вунсаккӑрмӗшӗнче вӗсене ҫара илсе каяҫҫӗ. Чӑваш Енӗн еткерлӗхӗ татах пуянланчӗ. Ҫакна Раҫҫей спорт министрӗ Виталий Мутко палӑртрӗ. Форума пӗтӗмлетме журналистсене пресс-конференцие пухрӗ вӑл. Ҫакӑн пирки пӗтӗм тӗнче илтмелле вӑл форум ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетсе ятарлӑ конференцире пӗлтерчӗ. Икӗ ҫулта пӗрре пуҫтарӑнса спорт аталанӑвӗнчи ҫивӗч ыйтусене тата малашлӑхри тӗллевсене сӳтсе яваҫҫӗ унта. Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форум витӗмӗпе тӗрлӗрен 17 мероприяти йӗркеленӗ. Ҫав шутра спорт енӗпе президент канашӗ, ҫавра сӗтелсем, эксперт лапамӗсем, мастер-классем, куравсем. Чӑваш Ене ҫав кунсенче 3000 ҫурӑ хӑна пулнӑ. Форум хыҫҫӑн республика спорт тата политика тӗлӗшпе пысӑк еткерлӗхӗ пулса тӑчӗ. Пӗтӗм тӗнче спорт общественноҫӗ Чӑваш Ен пирки калаҫрӗ, терӗ Виталий Мутко. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тепӗр хут ҫӗршыв ертӳҫисем спорт форумне шӑп Чӑваш Енре ирттерме йышӑнни пирӗншӗн пысӑк чыс пулнине ҫирӗплетрӗ. Чӑваш ҫӗрӗн хӑнисене ӑшпиллӗн тав турӗ. Ҫитес ҫул каллех пирӗн республика пӗтӗм тӗнчипе хӑвӑрт утакансен ӑмӑртӑвӗсенче янӑрасса никам та иккӗленмест. Вӑл 13 ҫулти хӗрачана тапӑнма хӑтланнӑ. Телее, шкул ачи усал шухӑшлӑ арҫынран вӗҫерӗнме ӗлкӗрнӗ. Халӗ йӗрке хуралҫисем преступлени тума хӑтланнӑ ҫынна шыраҫҫӗ. Хальлӗхе вӑл кам пулни паллӑ мар, следстви тӗпчев ирттерет. Кун пирки Следстви комитечӗн ӗҫченӗсем телефонпа пӗлтереҫҫӗ. Следстви палӑртнӑ тӑрӑх, юпа уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче 15 сехет те 40 минут тӗлнелле Шупашкарти стрелоксен 324-мӗш дивизин урамӗнче саккӑрмӗш ҫуртри пӗрремӗш подъездра пӗр палламан арҫын 13 ҫулти хӗрачана тапӑнма хӑтланнӑ. Хӗрача арҫын аллинчен вӗҫерӗнме ӗлкӗрнӗ, преступник вара вырӑнтан тарнӑ. Халӗ преступлени тума хӑтланнӑ ҫынна шыраҫҫӗ. Вӑл 25-40 ҫулсенчи арҫын, 170-175 сантиметр ҫӳллӗш, ырханскер, тӗттӗм ҫӳҫлӗ. Арҫын хура куртка, хура шӑлавар, тӗттӗм пушмак, шур носки тӑхӑннӑ пулнӑ. Пуҫне вара хура бейсболка тӑхӑннӑ. Ун ҫинче шурӑпа ӳкернӗ паллӑсем пулнӑ. Аллинче ҫутӑ йӑрӑмсемлӗ хура сумка пулнӑ. Енчен те эсир ҫак арҫын пирки илтнӗ е курнӑ пулсан 64 24 88, 66 24 31 е 02 телефонпа шӑнкӑравласа пӗлтерме ыйтатпӑр. Меллӗ тавралӑх патшалӑх программи пирӗн республикӑра тӑваттӑмӗш ҫул пурнӑҫланать ӗнтӗ. Ҫав хушӑра Чӑваш Енре кӳмесене ҫӗклемелли хатӗрсем, пандуссем, сусӑр ҫынсем валли меллӗ тыткӑчсем хута янӑ. Пирӗн республикӑра мӗн пур халӑхӑн 7 проценчӗ сусӑрсем. Медицина пулӑшӑвӗсӗр пуҫне вӗсене таврари ҫынсен тимлӗхӗ те кирлӗ. Меллӗ тавралӑх ятарлӑ программа еплерех пурнӑҫланни пирки пирӗн тепӗр сюжетра. Мӑнҫырма ялӗнчи пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан вӑтам шкул «Меллӗ тавралӑх» программӑна кӗнӗ кӑна-ха. Анчах ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланиччен хӑш-пӗр ӗҫсене тума ӗлкӗрнӗ те ӗнтӗ. 14-мӗш ҫулта лекрӗмӗр, ҫак программа лекрӗмӗр. Мӗнле те пулин тата ҫак ачасене, ну, вӑл сусӑрланнӑ ачасене тетпӗр, инвалид ачасене тетпӗр эпир, ҫавсене патшалӑх тимлӗ пӑхнипе ҫак программа кӗрсе кайса вӗсем валли эпир хатӗрленӗ. Анчах та шкулта хальхи вӑхӑтра ун пек урапаллӑ пирӗн ҫӳрекен ачасем ҫук, ну, инвалид ачасем шкулта пур. Вӑл программа шутлатпӑр пире кӑҫалхи ҫул тата вӑл шкула ҫӗнетсе, типтерлесе илемлетме пулӑшӗ. Вӑл, паллах, ытти ачасене те савӑнтарать, ӗҫлекенсене те савӑнтарать, пире хамӑра та савӑнтарать вӑл. Мӗн тесен, кӗнӗ ҫӗрте пирӗн улшӑнса кайрӗ, сӑн-сӑпат улшӑнчӗ шкул умӗ улшӑнса кайрӗ, шалта та улшӑнчӗ пирӗн. Тӗрлӗ ҫӗрте, калӑпӑр, программа мӗн пӑхса тухнӑ, эпир веҫех сметӑпа пурнӑҫланӑ. Шкул умӗ, коридорсем ҫӗнелнӗ, кивӗ кантӑксене те улӑштарнӑ. Туалетсем хулари шкулсенчен кая мар. Спортзалта сӑрӑ шӑрши те уҫӑлса пӗтмен-ха. Шкулта сусӑр ачасем валли психологи пӳлӗмӗ ӗҫлеме пуҫлать. Меллӗ тавралӑх программӑпа икӗ автобус ҫак шкула ҫичӗ ялтан вӗренекенсене турттарать. Унсӑр пуҫне ҫитес вӑхӑтра шкул ҫумӗнчи ача садӗнче те юсав ӗҫӗсем ирттересшӗн. Мӑнҫырмара ҫеҫ мар, Аслӑ Чак ял тӑрӑхӗнчи ытти ялта та меллӗ тавралӑх патшалӑх программи пурнӑҫланать. Хальхи вӑхӑтра ял ҫыннисем район центрне каймасӑрах сывлӑхне тӗрӗслеме, сипленме пултараҫҫӗ. Иртнӗ эрнере ҫак тӑрӑхра пурӑнакансем валли ҫӗнӗ акушерпа фельдшер пункчӗ уҫӑлчӗ. Эпир ӗнтӗ ҫак фельдшерский акушерский пункта ял халӑхӗ питӗ ыйтнипе ҫак ял тӑрӑхӗнче 402 ҫын пурӑнать. 201 арҫын, 201 хӗрарӑм. Кунта чӑннипе те ӗнтӗ ватӑсем нумай. Кивӗ Мӑнтӑрта та нумай юнашар ялта. Малтанхи шухӑшпа тӑвасшӑнччӗ район пуҫлӑхӗсем Кивӗ Мӑнтӑр ялӗнче, кайран шухӑшласан Ҫӗнӗ Мӑнтӑрта тӑвас терӗҫ вӗсем. Мӗншӗн тесен кунта ытларах ҫыннисем. План тӑрӑх пирӗн республикӑра 2015-мӗш ҫулччен 100 фельдшерпа акушер пункчӗ хута ямалла. Ҫак ӗҫ пур районта та пуҫланнӑ ӗнтӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Дарина Игнатьева, Александр Петров. Юпа уйӑхӗн 12-мӗшӗнче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей халӑх артисчӗпе Филипп Киркоровпа тӗл пулчӗ. Сумлӑ хӑна Чӑваш Ене «Другой» ятлӑ шоу программипе килсе ҫитнӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ паллӑ юрӑҫа чӑваш ҫӗрӗ ҫинче хапӑл пулнине пӗлтерчӗ. Филипп Киркоровӑн ятарлӑ концерчӗ шӑпах ял хуҫалӑхӗнче тата тирпейлекен промышленноҫра ӗҫлекенсен кунӗпе пӗр килнӗ. Эсир пирӗн региона килсе ҫитни агропромышленность комплексӗнче тӑрӑшакансемшӗн чӑнласах та пысӑк парне пулчӗ, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Михаил Игнатьев республикӑра юпа уйӑхӗн 9-11-мӗшӗсенче Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ пӗтӗм тӗнчери форум иртни пирки каласа кӑтартрӗ. Паллӑ пулӑма Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ Владимир Путин хутшӑннине те асӑнчӗ. Филипп Киркоров хӑйӗн енчен Чӑваш Енре пурӑнакансем валли пысӑк та кӑмӑла каякан концерт йӗркелесси пирки пӗр иккӗленмесӗрех каларӗ. Ӗнер республикӑри халӑх пултарулӑхӗн тата культурин центрӗнче Филипп Киркоровӑн концерчӗ чаплӑ лару-тӑрура иртрӗ. Куракансем те ӑна пысӑк хак пачӗҫ. Чӑваш Енре 21-мӗш ӗмӗр кулибинӗ конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Хальхинче трактор историйӗн музейӗн ӗҫченӗсем йӗркелекен тупӑшӑва хамӑр тӑрӑхран кӑна мар, Мари Эл тата Чулхула облаҫӗн маҫтӑрӗсем те хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. 21-мӗш ӗмӗрӗн кулибинӗ тавҫӑруллисен ӑмӑртӑвне ирттересси пирӗн тӑрӑхра ҫирӗп йӑлана кӗчӗ ӗнтӗ. Хальхи вӑхӑтра ку е вӑл транспорт хатӗрне пуҫтарма тӗрлӗрен технологи пур. Анчах машина е трактор пухнипе ҫырлахламалла мар, тупсӑмҫӑсем вӗсене ҫӗр ӗҫӗсене пурнӑҫламалла та тумалла иккен. Ял пурнӑҫне илсессӗн кашни ялтах ҫакӑн майлӑ кулибинсем чылай вӗсем. Ну, ҫак шая тухма пурте пултараймаҫҫӗ. Мӗншӗн эпир кӑҫал ӗнтӗ тӑваттӑмӗш хут ирттеретпӗр ҫак конкурса. Кашни ҫулах ҫутатса пыратпӑр прессӑсенчен те. Хальхи пирӗн требованисем пысӑкрах. Трактор пулмалла, техосмотр тӑма тӑратнӑ пекех пулмалла ӗнтӗ. Ламӑшсем те ҫунмалла, ытти агрегатсем те веҫех ӗҫлемелле. Ҫавӑнпа тата ытти аякри районсенчен илсе килме тӑкаклӑрах тесе пулӗ ҫак конкурса ытлашши хутшӑнасшӑн мар. Ну, апла пулин те каласа хӑварас килет, вырӑнта питӗ нумай ҫак халь мӗнле шухӑшӗнче аталанса пырать. Эпӗ астӑватӑп, виҫӗм ҫулсем, ытти ҫулсенче районсенче кӗҫӗнми конкурссем ирттереҫҫӗ. Ҫак тивӗҫсене пурнӑҫлакан хастарсем пайтах. Кӑҫал конкурса 20 ҫын хутшӑнчӗ. Вӗсен хушшинче Шупашкарти механикӑпа технологи техникум ҫумӗнчи Кулибин мастерскойне вӗренме ҫӳрекен студентсем хӑйсен пултарулӑхне кӑтартрӗҫ. Хӑйсен аллисемпе ӑсталанӑ ял хуҫалӑх техникин тишкерӗвне авӑн уйӑхӗн 26-мӗшӗнчен пуҫласа юпа уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗччен ирттернӗ. Ҫав хушӑра йӗркелӳҫӗсем чи тивӗҫлӗ ӗҫсене суйласа илнӗ. Кунӗхинче тӳресем нумай конкурсанта хавхалантарма шут тытнӑ. Ҫавӑнпа та тӗрлӗрен номинацисем тӑрӑх ӗҫсене хакларӗҫ. Трактор техники номинацин тӗп призне Валерий Терентьев ҫӗнсе илчӗ. Ял хуҫалӑх машинисемпе хатӗрсен шайӗнче тӳрех икӗ ӑстаҫӑ ҫӗнтерчӗҫ – Алексей Чернов тата Анатолий Клопов. Вӗсем ятарлӑ премисене илчӗҫ. Конкурсӑн гран-прине вара МИПИ трактор шутласа кӑларнӑ Петр Архипов тивӗҫрӗ. Унӑн тракторӗ 160 та, ҫул ҫинчи юра тасатма та пултарать. Конкурс тӑрӑх шутласа кӑларнӑ техникӑн хӑйӗн ячӗ те пулмалла. Гран-при ҫӗнсе илнӗскер ҫак ыйтӑва та тивӗҫлӗн пурнӑҫланӑ. МИПИ тӑватпӑр терӗ. МИП ӗнтӗ вӑл мастерская имени Петра Ивановича. Вӑл уже мастерской тесессӗн питӗ кӑмӑллӑ хама туйӑнчӗ. Вара тата хут ҫине ҫырса пӑхрӑмӑр та, чӑнах та кунта ман МИПИ сӑмаха анне ячӗ те, атте ячӗ те тухать, тата хам та тухатӑп. М вӑл Мария, ман анне, И вӑл Иван, П вӑл эпӗ. Тата пурте мана калаҫҫӗ ӗнтӗ, ку техника питӗ мӑнаҫлӑ, лайӑх техника теҫҫӗ. МИПИ трактора хуҫи совет влаҫӗ вӑхӑтӗнче туса кӑларнӑ ГАЗ 51 грузовикран, кивӗ комбайнӑн пайӗсенчен тата Форд микроавтобусӑн двигателӗнчен ӑсталанӑ. Трактора маҫтӑр хӑй аллипе пӗр ҫул ӑсталаса пухнӑ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Александр Петров. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр.